Tasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarine Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Paevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasade Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Krishna book and we're on chapter number 51 entitled Mucukunda Delivered. วันนี้นะคะเราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณาบทที่51นะคะของหนังสือภาษาอังกฤษชื่อบทว่าจัดส่งมุชุกุนดะ All right, so Krishna came out of the city, Mathura, and Kalayavana, there was this demon, Kalayavana, who'd come with a big army, many millions of soldiers. They'd all come to attack Mathura. And Lord Krishna came out on his own to see them. พอ Krishna เข้าไปในถ้ำที่ภูเขาเนี่ยก็มีคาลยาวนะตามเข้าไปด้วย So Kalayavana had never seen Krishna before, and when he saw Krishna, then he saw he's so beautiful, he's so good looking, and he was dressed in yellow clothes, and Lord Krishna just came walking right through them, and it was just like the moon in the sky passing through the clouds. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยแล้วทันใดนั้นเนี่ยก็มีการพูดเข้าไปในนั้นแล้วก็ใช้คำพูดที่รุนแรงทันใดนั้นเนี่ยกฤษณะก็หายแวบไปกับไปจากสายตาของมารและแต่ว่าคาลยาวนะเนี่ยก็ยังตามเข้าไปในถ้ำอยู่ So Kalayavana saw how Lord Krishna had the mark of Srivatsa on his chest, and he had also the Kaustubha gem around his neck. These are signs only worn by the Supreme Lord himself. แล้วก็พอคาลยาวนะเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเห็นสัญลักษณ์ที่อกของคริชนาสัญลักษณ์ชนิดพิเศษนี้เนี่ยจะมีที่คริชนาอย่างเดียวเพราะพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า But Kalayavana didn't see Krishna in his two-armed form. He saw Krishna as Vishnu. He saw him with 4 arms. แต่ว่าคาลยาวนะเนี่ยไม่เห็นคริชนาใน2 กรแต่เขาเนี่ยเห็นคริชนาในรูป4 กร But he saw how he was very, very good looking. He had very blissful face, very happy, and he was smiling, and he had special earrings on, sharp-shaped earrings. แล้วก็แต่ว่าพระองค์เนี่ยทรงมีรอยยิ้มแล้วก็มีต่างหูรูปปลาฉลาม So Kalayavana had never seen Krishna before, but he'd heard about him from Narada Muni. กาลยาวนะเนี่ยไม่เคยเห็นท่านเห็นพระองค์มาก่อนแต่ว่าเคยได้ยินมาจากนารัตมุนี
And he could recognize all the special features of Krishna. แล้วก็เขาก็รู้ได้โดยเห็นสัญลักษณ์ต่างๆของ Krishna นี้ He has beautiful jewels on his chest, and he had a beautiful garland of lotus flowers around his neck. แล้วก็รู้เพราะว่าเห็นสัญลักษณ์ที่สง่างามมีดอกไม้เครื่องประดับที่สง่างามของพระองค์ And so when he saw him, he could understand this must be Vasudev, because everything he'd heard about from Narada, he saw there in the form of Lord Krishna. แล้วพอเห็นเช่นนี้เนี่ยเขาก็เข้าใจได้เลยว่านี้เนี่ยพระองค์เนี่ยต้องเป็นวาสุเดฟแน่นอนแล้วพอเข้าใจทุกอย่างนี้เขาก็เห็นเป็นรูปของ Krishna. And he saw, Kalayavana saw Krishna was moving through his army, but he didn't carry any weapons in his hands, and he didn't have any chariot. He was simply walking on foot. แล้วคาลายาวนาเนี่ยก็เห็น Krishna เนี่ยมากับกองทัพของพระองค์แต่ว่าพระองค์เนี่ยไม่มีอาวุธอะไรในมือเลยแล้วก็เดินมาด้วยเท้าเปล่า So Kalayavana had come, he wanted to fight Krishna. But he wanted to fight him on a fair way. So he thought he would also walk, he would also go on foot, and he also didn't take any weapon with him. แล้วคาลายาวนาเนี่ยก็ไม่ได้เอาอาวุธอะไรของตัวเองเนี่ยไปด้วยมีแค่คุยของเห็น Krishna ว่ามีแค่คุยอย่างเดียวพระองค์ทรงมีแค่คุยอย่างเดียว But Kalayavana came after Krishna. He wanted to capture Krishna and fight him. แต่คาลายาวนาเนี่ยอยากจะจับ Krishna ให้ได้เขาก็เลยตาม Krishna ไป But Krishna didn't pay any attention to Kalayavana. He just ignored him. แต่ Krishna เนี่ยทรงไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับคาลายาวนามากนักพระองค์ทรงแบบว่ามองข้ามเขาไป So Kalayavana came after him, and Kalayavana was running after him trying to capture Krishna, but he could never capture Krishna. แล้วคาลายาวนาเนี่ยก็พยายามวิ่งไล่ตามพระองค์ไปแล้วพยายามจับพระองค์ให้ได้แต่เขาก็ไม่สามารถจับได้ Krishna cannot even if you move at the speed of the mind, you cannot capture Krishna. ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะสามารถเดินทางอย่างเร็วเหมือนกับระดับความเร็วของจิตใจเราเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะจับคุม Krishna ได้ If you want to capture Krishna, you have to have devotion. But Kalayavana, he had no devotion. He was not a devotee. ถ้าอยากจะจับคุม Krishna เนี่ยจะต้องมีการวิตนเสียสละด้วยใจรักต่อพระองค์เท่านั้นด้วยอย่างอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะจับพระองค์ได้ So Kalayavana began to run very fast. He's thinking, I'll catch Krishna, I will capture him. But he couldn't capture Krishna, even though he ran so fast. แล้วคาริยาวนาก็พยายามวิ่งให้เร็วแต่วิ่งเร็วขนาดไหนก็ยังไม่สามารถวิ่งไล่จับ Krishna ได้เขาก็พยายามเร่งสปีดของเขาให้เร็วขึ้นไป And Krishna led him all the way up a mountain, and he went into the cave of a hill. แล้วพอ Krishna เห็นเช่นนั้นเนี่ยก็ไปมา Krishna ก็จะล่อเขาเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่ง So Kalayavana thought Krishna was afraid of him, and he thought he was trying to run away from him. And he said to him, "Oh Krishna, I thought you were a hero. Why are you running away from me? Fight me." แล้วคาริยาวนาเนี่ยก็คิดว่า Krishna เนี่ยพยายามที่จะหลบหนีเขากลัวเขาแล้วก็หนีไปเขาก็เลยพูดขึ้นว่าโอ้ Krishna ข้าได้ยินว่าเจ้าเนี่ยเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทำไมถึงจะหนีไปเช่นนี้ล่ะมาต่อสู้กับข้าดีกว่า Think of the name of your family. You should keep up the tradition of your family. You should fight. You should show your bravery. แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ควรที่จะหนีไปเหมือนคนขี้ขลาดแบบนี้มันไม่เหมาะสมกับชื่อเสียงอันโด่งดังที่เธอได้เกิดมาในครอบครัวที่มีชื่อเสียงในแบบการสู้รบเลยนะ
But Kalayavana was not free from all of his sinful reactions. He'd done a lot of sinful things. So in order to capture Krishna, to come to Krishna, you have to be without sin. So Kalayavana could never get Krishna. คาลยาวนะเนี่ยยังมีผลกรรมบาปที่ตนเองเนี่ยได้กระทำไว้อยู่มากเพราะฉะนั้นแล้วผลกรรมนั้นเนี่ยส่งผลให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะจับกลุ่มคริชนาได้เพราะว่าถ้าก่อนที่เราจะสามารถคุณสมบัติที่จะจับกลุ่มคริชนาเนี่ยจะต้องเป็นอิสระจากมลทินทางวัตถุหรือชีวิตบาปทั้งปวงเสียก่อน So according to the Vedic culture, even persons who are Sudras, they can be elevated to the position of Brahmanas by education and training. ตามวัฒนธรรมพระเวทแล้วเนี่ยแม้แต่สูตราเนี่ยคนที่เกิดในชั้นต่ำอย่างสูตราก็สามารถพัฒนาตนเองขึ้นมาเป็นบราหมณได้ถ้าเกิดว่าเขาได้รับการฝึกฝน You cannot be a Brahmana just simply by birth. But birth is not enough. ไม่สามารถเป็นบราหมณแค่จากการเกิดได้เกิดในตระกูลบราหมณอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอ We have to purify. Person has to purify himself in order to become a Brahmana. เขาจะต้องทำปฏิบัติตนให้บริสุทธิ์ขึ้นให้ตนเองเนี่ยมาสถิตในระดับบราหมณให้ได้ And if you don't do that, then you fall down and you become a malecha and a yavana. แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำได้หรือว่าตกต่ำลงเนี่ยก็จะกลายเป็นบุคคลในกลุ่มที่เราเรียกกันว่ามาเลชะ So Kalayavana, he was like that. He was a malecha and he was a yavana. He was a very low-class person. คารยาวนาเนี่ยเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันก็คือเกิดในตระกูลที่ดีแต่ว่าทำตัวไม่เท่าถึงระดับของตระกูลตัวเองนั่นเอง So because he was so low class, he could not capture Krishna. พอเขาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ตกต่ำมากก็เลยไม่สามารถที่จะจับ Krishna ได้ To come to the top level, to be a high-class person, you have to follow 4 regulative principles. ถ้าเราอยากจะเป็นบุคคลสูงส่งเนี่ยเราอย่างน้อยเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามศีล4 ข้อซะก่อน So long as we do sinful activities, we cannot make any advancement. ตราบใดที่เรายังทำกิจกรรมที่เป็นบาปอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถพัฒนาตนเองได้ And the Bhagavad Gita also tells us we have to be free from all of the sinful reactions in order to do bhakti yoga. พระกวดกีตาก็บอกเราเช่นกันว่าบุคคลเนี่ยควรที่จะปฏิบัติตนให้อยู่เหนือผลบาปทั้งปวงก่อนเพื่อที่เราจะสามารถปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้ได้ So Krishna entered into the cave on the mountain and Kalayavana followed him, and Kalayavana was shouting at Krishna, cursing him and saying harsh words, nasty words. แล้วก็คาลยาวนาเนี่ยก็ตามคริชนาไปในถ้ำแล้วแค่นั้นยังไม่พอคาลยาวนาก็ตามเข้าไปแล้วก็พยายามใช้คำพูดที่รุนแรง So when Krishna went into the cave, then Krishna disappeared, and Kalayavana couldn't see what happened, where Krishna had gone. แล้วก็พอคริชนาเนี่ยหายแวบไปเนี่ยคาลยาวนาก็หาไม่เจอแล้วคริชนาหายไปไหน But then Kalayavana saw there was a man laying on the ground, sleeping. แต่ว่าคาลยาวนาก็จะมองไปเห็นชายคนหนึ่งที่กำลังนอนหลับอยู่ในถ้ำ So Kalayavana wanted to fight, but he couldn't find Krishna. But he saw this man sleeping on the floor. So he thought maybe that was Krishna. แต่ว่าคาลยาวนาเนี่ยเห็นคริชนาหายตัวไปแต่ว่าเห็นชายผู้นี้เนี่ยนอนอยู่เขาก็เลยคิดว่าชายที่นอนอยู่เนี่ยน่าจะเป็นคริชนา
So this Kalyavana was very proud. He thought he was so strong. And so when he saw the man laying on the floor, he thought it was Krishna, and he kicked him very hard. แล้วก็พอเขาคิดว่าชายผู้นี้เนี่ยต้องเป็นกฤษณาแน่เลยเขาก็เลยเข้าไปแล้วก็เตะชายคนนี้อย่างแรง And then the man who was laying sleeping there, he woke up, and he woke up, and he opened his eyes, and he began to look around, and when he saw Kalyavana, then immediately from the man's eyes, fire came out, and it burned Kalyavana to ashes. แล้วพอคาลยาวนะเตะเข้าไปอย่างแรงเนี่ยก็ทำให้ชายผู้ที่นอนหลับอยู่เนี่ยตื่นขึ้นมาพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็มองไปรอบๆว่าใครเป็นคนปลุกเขาพอมองไปปุ๊บเห็นคาลยาวนะยืนอยู่ตรงนั้นก็เลยมีไฟออกมาจากตาของชายผู้นั้นทำให้เผากาลยาวนะเป็นฝุ่นเรียบไปในพริบตาเดียว So when Maharaj Parikshit was hearing about this from Sukadeva Goswami, so when he heard about this, he was very surprised. แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่มหาราชปริชิตเนี่ยได้ยินเรื่องราวนี้จากสุคเดวโกสวามีเนี่ยมหาราชปริชิตก็รู้สึกตกใจ So he asked Sukadeva Goswami, who was that man sleeping? Who was he? Why was he sleeping? และเสด็จนี้ก็เลยทำให้ตั้งคำถามขึ้นว่าชายผู้ที่นอนหลับอยู่นั้นเขาเป็นใครทำไมเขาถึงไปนอนในถ้ำ And he wanted to know, how did he get so much power that just by his glance, just by looking at the demon, he could burn him to ashes. แล้วได้พลังมหาศาลแบบนี้พลังพิเศษแบบนี้มาได้ไงเพียงแค่มองไปที่มารมองไปที่ผู้ต่อสู้เนี่ยหรือศัตรูเนี่ยทำให้เผาคนนั้นได้เลยเขาได้พลังพิเศษชนิดนี้มาได้อย่างไร So Maharaj Parikshit asked many questions, and Sukadeva Goswami answers all of them. แล้วทำให้มหาราชปริชิตเนี่ยตั้งหลายคำถามด้วยกันและสุคเดวโกสวามีเนี่ยก็ตอบทุกคำถาม And so he tells him, he said, this person who was sleeping in the cave, he was from the family of King Eng-Thai. แล้วก็เริ่มตอบว่าความจริงเนี่ยชายที่นอนอยู่ในถ้ำนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่มาจากครอบครัวของอิชราคู Yeah, Lord Ramachandra also came in that family. พระรามเนี่ยก็ทรงมาในราชวงศ์นั้นเหมือนกันเป็นราชวงศ์เดียวกัน And so this man in the cave, he was the son of a great king named Mandata. แล้วก็เขาเนี่ยเป็นลูกชายของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่ามันดัตตะ And he was also a great soul. The one who was sleeping there in the cave, he is also a great soul. He is King Mucukunda. แล้วก็คนที่นอนอยู่ในนั้นเนี่ยชายที่นอนอยู่เนี่ยเขาก็เป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยชื่อกษัตริย์มุชุกุนดา And he followed all the Vedic principles and Brahminical culture. แล้วเขาก็เป็นคนที่ปฏิบัติตามหลักธรรมของพระเวทอยู่ในระดับบราหมณะ And he was very powerful. Even Indra used to ask him to come and help him fight the demons. แล้วเขาก็เป็นบุคคลที่มีพลังอำนาจมากแม้แต่พระอินทร์เนี่ยจะยังเรียกเขาให้มาช่วยในการต่อสู้กับพวกฝั่งมาร So Mucukunda often would fight against the demons to protect the demigods. อาจารย์แล้วมุชกุนดาเนี่ยก็จะช่วยเหล่าเทวดาเนี่ยในการทำสงครามกับเหล่ามาร So in charge of the demigods was Kartikeya, who is the son of Lord Shiva. หัวหน้าของเทพเนี่ยชื่อว่าคาร์ติเคยะผู้ที่เป็นลูกของพระศิวะ So he was satisfied with King Mucukunda. He liked his fighting. He thought he was a good soldier. เสด็จคาร์ติเคยะเนี่ยก็ชอบแล้วก็พึงพอใจกับการต่อสู้ของกษัตริย์มุชกุนดาเป็นอย่างมาก
So once he asked, because once he'd been fighting a lot against the demons for a long time, so King Mucukunda wanted to retire from fighting and take rest. แล้วกษัตริย์โมชิกุนดาเนี่ยก็ทำงานก็ทำสงครามเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากแล้วก็ช่วยอย่างนี้อยู่เรื่อยๆแต่ทีนี้ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็อยากจะเกษียณไปพักผ่อนก็เลยจะมีบทสนทนานี้ขึ้น So Kartikeya told Mucukunda, he said, yes, he said, you sacrificed everything for the sake of the demigods. แล้วพอทราบเช่นนี้เนี่ยผู้นำคาร์ติเคยะเนี่ยก็จะกล่าวกับกษัตริย์มุชกุนดาว่ากษัตริย์ที่รักท่านเนี่ยเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเหล่าเทวดา And you had your own kingdom and you didn't have any enemies, but you left it all to come to fight for the demigods. บอกว่าท่านเนี่ยเสียสละอาณาจักรที่สวยงามของท่านแล้วอาณาจักรของท่านเนี่ยความจริงไม่ได้มีศัตรูแต่อย่างใดแต่ท่านเนี่ยก็พยายามยอมเสียสละตรงนั้นแล้วก็มาช่วยพวกเราแล้วก็มาอยู่ So because you've been away from the kingdom for a long time, the demons, on behalf of the demigods, because you've been away from your kingdom for a long time fighting the demons, all of your family, your queen and your children and your relatives, everybody has died. They've all gone away. They're not there anymore. The time has taken them away. แล้วก็บอกว่าเนื่องจากท่านเนี่ยจากครอบครัวราชินีลูกหลานแล้วก็ญาติของท่านเนี่ยมานานมากทำให้ตอนนี้เนี่ยการเวลาผ่านไปเป็นระยะเวลานานมากทำให้ทั้งหมดเนี่ยล้มตายกันไปหมดแล้ว So Kartikeya told him, he said, if you go to your home, there's nobody there. There's no one living there because time has destroyed everything. แล้วก็คาร์ติเกยก็บอกอีกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าจะกลับบ้านเนี่ยจะลากลับบ้านไปก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วเพราะว่าการเวลามันได้ทำลายทุกอย่างไปเลย And so he told the influence of time takes away everything, makes no one can stop the influence of time. เราบอกว่าไม่มีใครเนี่ยจะสามารถหยุดพลังของเวลาได้เพราะว่าไม่มีใครหยุดมันได้ Just like someone may capture a lion and he will tame it. Said the same way, time also adjusts things according to its own will. บอกว่าเหมือนให้ตัวอย่างไว้เหมือนกับบางคนเนี่ยอาจจะมีการจับสัตว์ร้ายอย่างเช่นสิงโตเนี่ยมาแต่ว่าสำหรับการเวลาแล้วเนี่ยการเวลามันก็จะทำในสิ่งที่ควรที่จะเป็นไปแบบนั้น Nobody can conquer time. บอกว่าไม่มีผู้ใดสามารถตรวจสอบพิธีการของเวลาได้และไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้ So Lord Krishna was talking to Mucukunda and he told him, he said, you can ask any benediction. แล้วก็ท่าน Oh no, sorry, not Lord Krishna. This is Kartikeya. Kartikeya was talking to Mucukunda. So Kartikeya is a demigod. So he asked Mucukunda, he said, you can ask for any benediction, but not liberation, because we cannot give you liberation. We're only demigods. ทีนี้ท่านคาร์ติเคยะเนี่ยหลังจากพึงพอใจเช่นนี้ก็เลยถามว่าเธอเนี่ยถามกับกษัตริย์มุชกุนดาว่าเธอขอพรอะไรก็ได้เราจะประทานให้แต่ว่าอย่ายกเว้นพรแห่งการหลุดพ้นนะเพราะว่านั้นเนี่ยเราให้ไม่ได้เราเป็นแค่เราเทวดาเฉยๆ If you want liberation, can only be given by the Supreme Lord Vishnu. ถ้าเกิดว่าอยากจะได้รับความหลุดพ้นเนี่ยจะขอพรประการนั้นได้จากผู้เดียวก็คือพระวิษณุ And Vishnu is also Krishna or Mukunda, so he can give you liberation. พระวิษณุหรือว่าพระกฤษณะ
หรือว่ามุกุนดะนั่นเองนะคะท่านมีชื่อว่ามุกุนดะแปลว่าผู้ที่สามารถให้อิสรภาพหลุดพ้น So King Mucukunda had not slept for many years. So he'd been fighting for many years, so he was very tired. กษัตริย์มุชกุนดาเนี่ยไม่ได้นอนเป็นเวลาหลายปีมากแล้วก็เลยรู้สึกเหนื่อยในการปฏิบัติหน้าที่ในการต่อสู้ของเขารู้สึกเหนื่อยมาก So when Kartikeya asked him to take a benediction, he said, I just want to be able to sleep now. พอการติเกยะเนี่ยถามว่าอยากได้พรอะไรเนี่ยมุชกุนดาก็เลยตอบไปว่าฉันเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะนอน And he said, please give me the power that if anybody disturbs me when I sleep, then if they wake me up, when I open my eyes, I will burn them to ashes. ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดท่านอยากจะมอบพรพิเศษให้กับข้าเนี่ยข้าอยากได้พรประการที่ว่าข้าจะนอนอยู่แล้วใครผู้ใดก็แล้วแต่ที่มารบกวนการนอนของข้าหรือว่าทำให้ข้าต้องตื่นขึ้นมาเนี่ยขอให้ข้าเนี่ยสามารถสังหารเขาผู้นั้นได้ด้วยไฟที่มาจากดวงตาของข้า So Kartikeya agreed. He said, yeah, all right, I'll give you that benediction. You should have a good rest. แล้วการติเกยะก็บอกว่าโอเคเห็นด้วยพรประการที่เธอขอมาจะเป็นเช่นนั้นก็ให้พรไปเป็นที่เรียบร้อย Because Mucukunda was worried. He thought maybe King Indra will come and ask me to fight again. So he got that benediction, so Indra wouldn't disturb him. เพราะว่ามุชกุนดามีความเกรงว่าเดี๋ยวพระอินทร์เนี่ยจะมาเรียกเขาอีกจะให้เขาเนี่ยไปต่อสู้อีกก็เลยบอกว่าก็เลยขอพรนี้เลยเพื่อพระอินทร์จะไม่กล้าด้วย So it was Kartikeya who gave that benediction to Mucukunda, that he could burn someone to ashes. อันนั้นเนี่ยก็เป็นพรชนิดพิเศษที่คาร์ติเกยะเนี่ยให้กับกษัตริย์มุชกุนดาเพื่อเขาจะได้พักผ่อน So after Kalyavana was burned to ashes, then Krishna appeared. แล้วมุชกุนดาได้เผาให้กาลยาวนะเป็นใครเผานะค่ะมุชกุนดาเนี่ยเผากาลยาวนะให้เป็นขี้เถ้าไปแล้วเนี่ยตอนนั้นคริชนาก็ทรงปรากฏ So Krishna had actually come to the cave to deliver Mucukunda. Krishna knew about Mucukunda being there asleep. So he wanted Mucukunda to be awakened, and he wanted him to meet Krishna. Krishna wanted them to meet. เรื่องของเรื่องก็คือคริชนาเนี่ยอยากจะปลุกมุชกุนดาให้ตื่นขึ้นมานั่นเองคริชนาก็เลยใช้วิธีนี้เพื่อที่จะให้กษัตริย์มุชกุนดาเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็จะได้เจอกับคริชนา So Krishna arranged that Kalyavana would come there and wake him up, and then he would get burned to ashes. คริชนาเนี่ยก็คิดเลยว่าก็สร้างสถานการณ์ให้เป็นแบบว่าให้คาลยาวนาเนี่ยมาที่นั่นแล้วก็โดนเผาไหม้ไป So Krishna, he didn't want to kill Kalyavana. He got Mucukunda to kill Kalyavana for him. คริชนาเนี่ยไม่อยากจะเหนื่อยในการสังหารคาลยาวนะก็เลยใช้มุชกุนดาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสังหารคาลยาวนะแทน So Lord Krishna then came before Mucukunda, and the king saw Lord Krishna dressed in nice yellow clothes with the Kustuba gem and the mark of Srivats. แล้วก็พอพระองค์เจ้าคริชนาเนี่ยทรงปรากฏต่อหน้ากษัตริย์มุชกุนดาเนี่ยกษัตริย์เนี่ยก็ได้เห็นการแต่งตัวของคริชนาด้วยเครื่องด้วยชุดสีเหลืองอลามแล้วก็หน้าอกของพระองค์ก็มีเครื่องหมายสปิวัชแล้วก็ Krishna came in a forearm form.
ริชนาเนี่ยทรงปรากฏต่อหน้ากษัตริย์ด้วยรูปสี่กรรูปลักษณ์สี่กรของพระองค์ with this nice garland around his neck and looking very handsome, very beautiful. มีพวงมาลัยแล้วก็พระองค์ทรงดูสง่างามมาก So when Mucukunda saw him, then Mucukunda was very attracted. He could understand he's a great personality. แล้วตอนที่มูชกุนดาเห็นเนี่ยมูชกุนดาก็รู้สึกว่าดึงดูดมากๆแล้วก็รู้ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่ And he saw that Lord Krishna in his forearm form, he was like a young boy. Although he's the oldest of all, he's like a young boy, and he moves just like like a young deer. He's very lively and active. แล้วก็การเคลื่อนไหวของพระองค์เนี่ยก็คือดูมีเสน่ห์มากๆท่านเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็การรอยยิ้มของพระองค์ทุกอย่างมันสง่างามมาก So when Mucukunda saw Krishna, he wondered, who is he? What's his identity? So Mucukunda was very humble, and he came in front of Lord Krishna. แล้วพอมูชกุนดาได้เห็นแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกดึงดูดความสนใจของเขาได้มากๆและด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเขาก็จะไปต่อหน้าคริชนาแล้วก็จะถามว่าพระองค์ทรงเป็นใคร So Mucukunda asked Lord Krishna, he said, how is it you came into this cave in the mountain? And who are you? แล้วก็มูชิกุนดาเนี่ยก็จะถามกับคริชนาว่าท่านเป็นใครและท่านมาในถ้ำแห่งนี้ได้อย่างไร And he said, I can see your feet are soft like a lotus flower. How could you walk in the forest where there's all stones and thorns? ข้าเนี่ยเห็นพระบาทท่านเนี่ยมันสวยแล้วก็ดูแบบนุ่มนวลมากแล้วท่านเดินเท้าเปล่าในป่าแห่งนี้ที่มันมีหินแข็งๆแบบนี้ได้อย่างไร So Mucukunda asked Krishna, are you the Supreme Personality of Godhead? แล้วมูชิกุนดาก็ถามว่าพระองค์ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าหรือเปล่า Can I consider you're one of the great demigods, like the sun god or the moon god or Indra? หรือว่าจะให้ข้าพเจ้าถือว่าท่านเนี่ยเป็นเหล่าเทวดาผู้ยิ่งใหญ่อย่างเช่นเป็นพระอาทิตย์หรือเป็นพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า Or are you the deity in charge of some other planet? หรือว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระปฏิมาของจักรวาลอื่น Mucukunda knew every planet has somebody in charge. There's a deity in charge of each planet. He was not ignorant like people today. แล้วก็มูชกุนดาเนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาดมากเพราะเขาเนี่ยมีความรู้เยอะมากแล้วเขาก็รู้ดีว่าแต่ละจักรวาลเนี่ยจะมีพระปฏิมาเนี่ยประจำแต่ละจักรวาลที่เป็นผู้ดูแล So, because Mucukunda was a pure devotee, so Mucukunda could immediately understand that Lord Krishna had appeared before him. ก็มูชิกุนดาเนี่ยเป็นสาวกเนี่ยเขาก็เลยสามารถเข้าใจได้เลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นพระองค์ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเขา He knew that this form of Krishna, this was not just some deity in charge of one material planet. He must be the Supreme Lord in charge of everything. ความจริงเนี่ยกษัตริย์เนี่ยทรงรู้อยู่แก่อกว่าความจริงแล้วเนี่ยคริชนาเนี่ยไม่ใช่บุคลิกภาพธรรมดาพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง So Mucukunda thought he must be Lord Vishnu. มูชิกุนดาเนี่ยก็คิดว่าพระองค์เนี่ยจะต้องเป็นพระวิษณุแน่ And he could see in the cave it should be dark, but because of the effulgence coming from the body of the Lord, the whole cave was lit up.
แล้วก็มุชกุนดาก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือความจริงถ้ำเนี่ยมันจะต้องมืดมากๆแต่เป็นเพราะว่าความสว่างไสวจากพระวรากายของพระองค์เนี่ยมันทำให้ทั้งถ้ำเนี่ยสว่างสวยไปหมด And Mucukunda knew that wherever the Lord is present by his name and quality and form, so there cannot be any darkness of ignorance. แล้วก็มุชกุนดาก็ทราบดีว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่พระองค์ทรงปรากฏเนี่ยที่นั่นเนี่ยมันจะไม่มีความมืด So Mucukunda was eager to know about the identity of Lord Krishna. แต่ในมุชกุนดาเนี่ยก็อยากรู้ถึงบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเป็นอย่างมาก So he said to him, if you think, Mucukunda says to Krishna, he said, if you think I am fit to know your identity, please can you tell me who you are and who is your parents? มุชกุนดาก็จะบอกว่าก็จะกล่าวว่าถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าข้าเนี่ยควรค่าที่จะรู้เกี่ยวกับตัวท่านว่าท่านเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วพ่อแม่ของท่านเป็นใครก็ได้โปรดบอกข้าทีเถิด But Mucukunda said, first of all, I will tell you who I am. แล้วมุชกุนดาก็จะบอกว่าแต่ว่าก่อนที่ท่านจะพูดเนี่ยเดี๋ยวข้าจะบอกท่านก่อนว่าข้าเนี่ยเป็นใคร Because if he thought, if I don't tell you who I am, I've no right to ask who you are. เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเกิดว่าข้าเนี่ยไม่บอกว่าข้าเป็นใครเนี่ยข้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะถามเจ้าว่าเจ้าเป็นใคร So King Mucukunda told Krishna, I am from the family of King Ikshvaku. แล้วก็มุชกุนดาเนี่ยก็บอกกับคริชนาว่าข้าเนี่ยเป็นมาจากราชวงศ์ของอิชราคู But I am not as great as him. I'm not as great as my forefather. แต่ว่าข้าเนี่ยไม่ได้เป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกับบัมพบุรุษของข้า My name is Mucukunda. My father's name is Mandata. ข้าเนี่ยชื่อมุชิกุนดาแล้วก็เสด็จพ่อของข้าเนี่ยพระบิดาของข้าชื่อว่ามันดาตา And my grandfather was a great king called Yuvanasva. แล้วก็คุณเสด็จปู่ของข้าเนี่ยเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ชื่อว่ายูวนัสตุ And he said, I was very tired because I was resting for many thousands of years. ฉันน่ะเหนื่อยมากข้าเหนื่อยมากข้าก็เลยไปพักผ่อนเป็นหลายร้อยปีหลายพันปี And all the limbs of my body became slack. I lost all my energy. แล้วก็ทำให้ข้าเนี่ยสูญเสียพลังงานไปเยอะมากร่างกายของข้าไม่ได้ขยับเขยื้อน But now I got woke up by that man who kicked me. แล้วตอนนี้เนี่ยข้าก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าชายผู้นั้นเนี่ยมาปลุกข้าเขามาเตะข้า So actually I didn't want to get up, but he kicked me. So because he was so offensive, he got burnt. That's why he got burned to ashes. ความจริงข้ายังไม่อยากจะตื่นเลยแต่เขาเนี่ยมาเตะข้าทำให้ข้าต้องตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาเนี่ยทำอาบัติเขาก็เลยโดนไฟข้าก็เลยลงโทษเขา But Mucukunda said, I think that I'm lucky because now I'm able to see you. Because he woke me up, now I'm able to see you. And you're very beautiful. แล้วมุชกุนดาก็จะบอกว่าแต่ว่าข้าเนี่ยคิดว่าข้าโชคดีแล้วนะที่ข้าได้ตื่นมาเพราะว่าการตื่นครั้งนี้ของข้าเนี่ยทำให้ข้าเนี่ยได้เห็นท่านแล้วก็ท่านเนี่ยบอกว่าข้ารู้สึกว่าข้าโชคดี But he said, Mucukunda said, because of your effulgence coming from your body, I'm not able to see you properly. แต่เป็นเพราะว่าแสงสว่างจากพระวรากายของท่านเนี่ยที่มันสว่างไสวแบบนี้เนี่ยทำให้ข้าเนี่ยมองท่านไม่ชัด So I understand you're quite fit to be worshipped by all people. ข้าเข้าใจดีว่าท่านเนี่ยความจริงเนี่ยควรที่จะ
ได้รับการบูชาโดยผู้คน So then Lord Krishna answered the king. He said, "My dear king," he said, "it's almost impossible to tell you about my birth and my appearance and my disappearance." แล้วพระชาก็จะตรัสว่าโอกษัตริย์ที่รักมันเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ข้าเนี่ยจะต้องมานั่งมาเล่าให้เธอฟังว่าข้าปรากฏยังไงแล้วค่ะชีวประวัติของข้า And Lord Krishna says to him, he said, "Maybe you know that Anantadev has unlimited mouths, and for an unlimited period of time he's been trying to tell everything about me, about my name and fame and qualities and activities, but still he has not been able to finish." ท่านน่าจะรู้จักท่านที่ชื่อว่าอนันตเดชได้เขาเนี่ยมีปากนับจำนวนไม่ถ้วนแล้วก็จำนวนปากที่นับไม่ถ้วนนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายเกี่ยวกับพระนามชื่อเสียงลีลาและคุณสมบัติการปรากฏของข้าได้เลย He said it's not possible to know how many names and forms I have. แล้วก็มันเหมือนกับเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้ว่าข้าเนี่ยมีชื่อแล้วก็มีรูปลักษณ์เนี่ยกี่รูปเท่าไหร่ Many great sages and saintly people have tried to list all my names, but they always fail. They can never complete the list. นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยหลายคนเนี่ยพยายามที่จะเขียนรายชื่อของข้าออกมาแต่ก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จสักที But because you're eager to know about me, so I can tell you that I have appeared on this planet just to annihilate the demons. แต่เนื่องจากท่านเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่อยากจะรู้มากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้าจะบอกให้ละกันแบบคร่าวๆก็คือการปรากฏของข้าในโลกนี้เนี่ยเพื่อที่จะทำลายล้างเหล่ามาร And I also come to re-establish the religious principles which are given in the Vedas. และก็เพื่อที่จะสถาปนาหลักธรรมแห่งศาสนาที่ได้กล่าวไว้ในพระเวท And Lord Brahma, who is in charge of the universe, he invited me. และพระพรหมผู้ที่เป็นพระปฏิมาผู้ดูแลจักรวาลนี้เนี่ยเขาได้เชิญข้ามา And by his invitation, I took birth in the Yadu dynasty. ด้วยความเชิญของเขาเนี่ยทำให้ข้าเนี่ยปรากฏในราชวงศ์ยดู And I took birth as the son of Vasudev in the Yadu dynasty. และข้าก็มาเกิดเป็นบุตรของวาสุเดฟในราชวงศ์ยดูโดยเฉพาะ So people know me as Vasudev, the son of Vasudev. แล้วผู้คนเนี่ยก็จะรู้จักข้าในนามของวาสุเดฟผู้ที่เป็นบุตรของวาสุเดฟsame And Lord Krishna tells him, I killed Kamsa. In a previous life, he was known as Kalanemi, and I killed him just some time before. และข้าเนี่ยก็ได้สังหารคำศัพท์ผู้ที่ในชาติปางก่อนเนี่ยเขามีชื่อว่าคาลาเนมิ Kamsa. Oh, Kalanemi, yeah. And I also killed a demon called Pralambasura and many other demons. รวมทั้งมารที่ชื่อว่าพารัมบาสุระและก็มารตัวอื่นๆอีกมากมาย And that demon who was present before you burned to ashes, he was also my enemy. So you have done a good service by burning him to ashes. แล้วชายผู้ที่เธอเนี่ยได้เผาเขาเนี่ยไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในมารนั่นเองแล้วเธอก็สังหารเขาไปแล้วก็เป็นการรับใช้ข้า
ไปโดยไม่รู้ตัวก็ดีมาก So Krishna tells Mucukunda, you are my great devotee, and just to show your causeless mercy, I have appeared in the cave. บอกว่าแล้วท่านก็บอกว่าแล้วท่านก็บอกว่าความจริงแล้วกษัตริย์มุชกุนดาที่รักท่านเป็นสาวกผู้ยอดเยี่ยมของข้าเราข้าเนี่ยก็มาที่นี่เพื่อที่จะให้เมตตากับท่านได้เจอกับข้า And Krishna tells Mucukunda, he said, in your previous life, you acted as my great devotee and prayed for my mercy. เราบอกว่าในชาติก่อนเนี่ยท่านเนี่ยเป็นสาวกของข้าแล้วก็ขอพระเมตตาจากข้า So I've come to fulfill your desire. Now you can be my devotee. ดังนั้นข้าก็เลยมาเพื่อเติมเต็มความต้องการของท่านและตอนนี้ท่านก็เป็นสาวกของข้าได้เลย And then Krishna tells Mucukunda, you can ask any benediction you want from me. แล้วก็กฤษณะก็ถามมุชิกุนดาว่าตอนนี้เธอจะขอพรอะไรก็ได้กับฉัน So at that time Mucukunda remembered about Gargamuni. Gargamuni told him that in the future you will meet Lord Krishna. แล้วตอนในขณะนั้นเนี่ยมุชิกุนดาเขาก็จะจำได้ว่าการกามุนีเนี่ยเคยบอกเขาไว้แล้วว่าเขาเนี่ยจะได้เจอกับกฤษณะ And that Lord Krishna, he's the personality of Godhead. He's none different from Lord Narayan. แต่กฤษณะเนี่ยพระองค์ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าและไม่มีความแตกต่างกันกับพระนารายณ์ And so then Mucukunda heard that, then he fell at the feet of Lord Krishna. และเมื่อมุชิกุนดาได้ยินเช่นนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ล้มลงไปที่พระบาทของกฤษณะ And he begins to offer prayers to Lord Krishna. แล้วเขาก็เริ่มถวายบทมนต์ต่อพระกฤษณะ So he said, all living entities on this planet are your energy, are under the control of your energy. บอกว่าองค์พระกวานที่รักบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าความจริงแล้วเนี่ยทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยอยู่ภายใต้พลังงานของพระองค์ And they're all under the influence of the power of illusion. They're thinking they're the body and they don't worship you. They don't worship the lotus feet of Lord Krishna. และถูกทำให้อยู่ในความหลงโดยคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นร่างกายนี้แล้วก็พยายามทำในกิจกรรมที่สนองประสาทสัมผัสโดยหลีกเลี่ยงการปฏิเสธการบูชาพระองค์ And they don't know the benefit of surrendering to your lotus feet. และเขาก็ไม่รู้ถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับในการศิโรลาภต่อพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ And they're very attached to material life, to society and friendship and love. และเขาก็มีความยึดติดมากกับสังคมกับเพื่อนกับความรักกับมิตรภาพกับสิ่งเหล่านั้น And the result of all these things is more suffering. ซึ่งผลผลิตของมันก็คือความทุกข์นานับประการ So everybody, whether a man or a woman, they're attached to the material world. ดังนั้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยเขามีความยึดติดอยู่กับทางวัตถุนี้ And they all cheat one another. They all cheating each other. แล้วทั้งหมดเนี่ยก็ทำการโกงซึ่งกันและกัน They don't realize how fortunate they are to have the human body. They waste it. เขาไม่รู้คนโง่เขลาเหล่านี้เนี่ยไม่รู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยเขามีความโชคดีมากขนาดไหนที่ได้รับร่างมนุษย์มาแล้วเขาก็ใช้มันไปโดยเปล่าประโยชน์ And they're attached to material activities.
the society, friendship and love. แล้วเขาก็มีความยึดติดกับกิจกรรมที่เป็นวัตถุสิ่งที่สมมุติว่าเป็นสังคมเป็นมิตรภาพเป็นความรัก They're like foolish animals which fall into the bottom of a well. They cannot get out. เขาเนี่ยเหมือนกับสัตว์ที่โง่ที่ตกลงไปอยู่ในเหวมืดแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้ And so the animal falls in the well, he'll just die, he can never get out. สัตว์ที่ตกไปในเหวเนี่ยมันก็จะตายไปเพราะว่าเขาจะออกมาจากเหวนั้นไม่ได้ So the same way, some people are so foolish that they get so attached to the material world, their family and their friends, and they can never get free from the attachment. บางคนเนี่ยมีความโง่เขลามากที่เขาเนี่ยจะมีความยึดติดกับคนในครอบครัวกับเพื่อนกับสังคม So the result is they simply die. They don't do anything useful with their life. เขาก็จะหมกมุ่นอยู่กับแค่นั้นและสุดท้ายเขาก็จะตายไปจากการที่เขาทำกิจกรรมแค่นั้น So Mucukunda said, that was my position. I'm like that. I'm the same. แล้วโมชิกุนดาก็จะบอกว่าข้าพเจ้าก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันอันคือสถานะของข้าพเจ้า I'm a foolish person. I just wasted my time for no benefit. ข้าเนี่ยเป็นคนโง่ที่ใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ But because I was a king, I was very proud, and I thought I was better than ordinary people. และเป็นเพราะว่าข้าเนี่ยเป็นกษัตริย์ข้าก็เลยมีความหยิ่งยโสอย่างมากและคิดว่าข้าเนี่ยเก่งกว่าผู้อื่น The ordinary man, he thinks, this is my body and this is my family. คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาก็จะคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นร่างกายของฉันและอันนี้เนี่ยเป็นครอบครัวของฉัน But Mucukunda said, I wanted to be the master of the whole world. I thought I'm the controller of the whole world. แต่ว่ามุชกุนดาเนี่ยเขาจะบอกว่าแต่ว่าข้าเนี่ยหนักไปกว่านั้นข้าคิดว่าข้าเนี่ยเป็นเจ้าของทั้งโลกข้าต้องการที่จะควบคุมทั้งโลก So Mucukunda said, I had very strong attachment to the material body. เมื่อข้าเนี่ยมีความคิดเพื่อสนองประสาทสัมผัสอย่างแรงแล้วก็มีความยึดติดกับร่างกายนี้อย่างแรง And I was only thinking about my home and my wife and my children and money. และสิ่งที่ข้าคิดอยู่เรื่อยๆก็มีแต่คิดเรื่องที่บ้านเรื่องภรรยาเรื่องลูกๆแล้วก็เงินทอง And I wanted to control the world. แล้วก็ความเป็นเจ้าแห่งโลกอยากจะควบคุมทั้งโลก So I was so attached to these thoughts to enjoy the material life. เพราะฉะนั้นข้าเนี่ยจมอยู่ในแนวความคิดทางวัตถุเช่นนี้ So I wasted my life for no benefit. ข้าเนี่ยได้ใช้ชีวิตของข้าไปโดยเปล่าประโยชน์ And as I got older, I was thinking more about my body, my material body. แล้วก็เวลาที่ข้าเนี่ยแก่ตัวลงก็เริ่มคิดถึงร่างกายวัตถุ The body is just a bag with bones and flesh. ความจริงแล้วร่างวัตถุนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับถุงที่ใส่เนื้อและกระดูกเอาไว้อยู่ And I was thinking I'm the king of all the human society. และด้วยความหลงผิดข้าเนี่ยคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นกษัตริย์ของมนุษย์ทุกคน And I traveled around the world with all my soldiers, with my army, and all my chariots and elephants and horses. และข้าก็ได้เดินทางไปทั่วโลกด้วยกองทัพทหารของข้าม้าช้างแล้วก็เดินทางไปทั่วโลก So I was so proud. But I could not find out. I could not find out
where you are, where the Supreme Lord is, where you are. แต่ว่าหาไม่ได้ว่าหาไม่เจอว่าพระองค์เนี่ยอยู่ที่ไหนพระองค์อยู่ไหน I know you always sit in my heart. You're the most intimate friend. ข้าพเจ้าทราบดีว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่ในใจของเราอยู่เสมอเพราะว่าเป็นเพื่อนที่แท้จริง But I didn't care about you, so it was my fault. แต่ว่าข้าเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจกับพระองค์เลยอันนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดของข้าพเจ้า So Mucukunda says, I think just like me, most people they don't care about spiritual life. เพราะว่าเหมือนกับข้าเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่มีความสนใจกับชีวิตทิพย์มากนะ And they're always full of anxiety. They're always thinking, what is to be done? What should we do? What is next? เพราะทั้งชีวิตเนี่ยเขาจะคิดอยู่อย่างเดียวเขาจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลโดยจะคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะทำอะไรแล้วจะทำอะไรต่อแล้วจะทำอะไรอีกจะคิดอยู่อย่างนี้ So we're very absorbed in material thought. ก็มีความจมปักอยู่กับแนวคิดทางวัตถุ But all these thoughts, this is all unimportant in the time of death. แต่ว่าแนวความคิดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญในเวลาตาย So you're the Supreme Lord, and you decide when we have to leave the body. พระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดเพราะฉะนั้นพระองค์โปรดตัดสินใจเถิดว่าเราเนี่ยควรที่จะทิ้งร่างตอนไหน Krishna gives the example. Mucukunda gives the example. He says, just like a big black snake swallows up a little rat. นะคะแล้วมุชิกุณาก็จะให้ตัวอย่างว่าเหมือนกับงูตัวใหญ่เวลาเขากินหนูเนี่ยเขาก็จะกลืนมันเข้าไปเลยมันจะกลืนเข้าไป So the same way, this body which I think is that I'm the king, and it's always, my body's always decorated with ornaments, and I'm always desiring life, luxury living, and people to serve me, and I'm on a chariot pulled by beautiful horses, and in this way I'm trying to enjoy material life. เหมือนกันกับข้าเนี่ยเป็นกษัตริย์แต่งกายร่างกายของข้าก็จะมีเครื่องประดับมากมายการเดินทางที่สะดวกสบายคนรับใช้ที่คอยให้บริการข้าก็ลงละเลงกับสิ่งนี้ But that same body is under, although I'm the king, that same body is under the influence of time, and it gets old, and one day it will be eaten, it will become the food for the worms and for insects. แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นก็เนื่องมาจากร่างกายของข้าแต่ร่างกายของข้าเนี่ยมันก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของการเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ข้าก็ต้องแก่ตัวลงแล้วถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยข้าก็ต้องตายแล้วข้าก็จะกลายเป็นอาหารสำหรับตัวนอนและแมลงต่างๆ Yeah, this body which we're thinking is so beautiful, one day it will just become the food for the insects, and it will become the like stool for the animals which eat the body. Then they will pass stool, and that will be the body which we thought was so beautiful. แล้วร่างกายที่เราคิดว่าสวยอยู่นี้เนี่ยสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเท่าฐานแล้วมันก็จะกลายเป็นอุจจาระของสัตว์ไป So of course sometimes the body is burned, and then it becomes ashes. บางครั้งเนี่ยร่างกายจะถูกเผาไหม้แล้วก็จะกลายเป็นผงถ่าน
And when it becomes ashes, then you'll see different kinds of worms and insects also come there from it. แล้วก็เวลามันเป็นเท่าฐานแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นได้บางทีเนี่ยมันก็จะมีแมลงออกมาจากตรงนั้นมันก็จะผลิตเป็นที่ผลิตนอนแมลง So this way King Mucukunda is describing the material body. ในลักษณะนี้เนี่ยกษัตริย์มุชกุนดาเนี่ยเขาก็อธิบายอยู่อธิบายเกี่ยวกับร่างวัตถุนี้ We'll stop here today. We'll finish it next time. It's a long วันนี้ passage. เราจะหยุดแค่นี้ก่อนแล้วเราจะมาต่อกันในสัปดาห์หน้า Yes? Any questions? มีคำถามไหมคะ Yes Guru Maharaj โอเคเชิญเลยค่ะบอกตาคิติกร Hare Krishna Guru Maharaj Dandavat Pranam Please accept my humble obeisances Hare Krishna ครับมาตาจี Hare Krishna ค่ะ ผมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเครื่องผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับเช่นไข่มุกผ้าไหมและกัสตูริอะครับว่าสามารถถวายภักขวานได้ไหมครับและจะผิดในศีล4 ข้อไหมครับ Okay his question is regarding the things that we offer to the Lord can we offer like kasturi and pearls ใช่ไหมคะไข่มุกเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร pearls you know pearls Guru Maharaj the one that we can get from ocean What is it? A perfume? The decoration ornament Oh, a decoration. yeah something that might make out of animal like that can we use that like silk the cotton the cloth Like silk, yeah? Silkworm. Mm-hmm. Can we use it? Yes Yeah, well we do, yeah. Can Yeah. Okay ผ้าไหมได้อยู่นะคะ and pearl Can we Pearls. use Oh yeah, pearls. Yes, Can? yes. We use them to make decoration, necklace. ได้นะคะได้ใช้ในการตกแต่งได้เป็นสร้อยคอได้ We offer them to Krishna. ถวายให้กฤษณาถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะได้แต่ถ้าเป็นแบบกระเป๋าจากหนังสัตว์อะไรเงี้ยจะไม่ให้ใช้ You get silk. You can get silk which is non-violent, ahimsa silk. ถ้าไอ้ผ้าไหมเนี่ยสามารถหาซื้อแบบที่แบบว่าไม่ได้ผ่านการฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยค่ะลองดูได้มันจะมีผ้าไหมแบบไม่ทารุณสัตว์แบบเนี้ยค่ะ You wait till the silkworm dies on its own. When the silkworm gets old, it dies. Then you can take the silk cocoon. That's called ahimsa silk. มันเป็นผ้าไหมชนิดที่เอามาจากตัวไหมที่เขาเนี่ยไม่ได้ฆ่าแต่ว่าเขาเนี่ยรอให้มันตายแล้วก็ไปเอามาใช้นะคะมีแบบนั้นด้วยแบบไม่ทารุณสัตว์ค่ะ Usually we just use cotton. We prefer to use cotton. Cotton is more natural. แต่ว่าเราจะส่งเสริมให้ใช้เป็นผ้ากอตตอนแทนนะคะเพราะว่าผ้ากอตตอนเนี่ยมันธรรมชาติกว่าแล้วก็มันก็ดี Silk can be very hot, but cotton is cool. ผ้าไหมเนี่ยมันจะร้อนไปแต่ว่าถ้าเป็นผ้ากอตตอนเนี่ยมันจะลมเย็น
and pearls. We take pearls from the sea, but you also get synthetic pearls. You don't have to get the real one from the sea. They're very expensive and rare. We get synthetic pearls. แล้วก็ในส่วนของไข่มุกเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องไปซื้อไข่มุกจริงมาก็ได้เพราะว่าอาจจะแพงก็อาจจะเป็นไข่มุกปลอมอย่างดีอะไรเงี้ยก็ไข่มุกที่ใช้ทดแทนกันได้อะไรอย่างนี้ก็ใช้แบบนั้นไปก็ได้ From the devotee. So some ladies they like to wear pearls for the necklace, but we like to offer pearl to Krishna, to the deity, to decorate Krishna. บางคนเนี่ยก็อยากจะมีเพราะว่าไปบางคนชอบใส่แต่บางคนก็จะใช้ไปในการให้พระปฏิมา Okay. โอเคไหมคะ Does he what? Does he? เข้าใจนะคะ I understand Guru Maharaj. Yeah. Okay. Thank you for your best experience and direction. Okay. Hare Hare Krishna. Krishna. ขอบคุณครับมาตาจี ยินดีค่ะ ครับ Hare Krishna. พี่ชายาเชิญเลยค่ะชายามาตาจี question please Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์ช่วยพี่แปลหน่อยนะถ้าพี่พูดไม่อธิบายพูดไม่เข้าใจGuru Maharaj, so I need to asking about benefit of Tunchi. So as we know about funeral of Vaishnav, we put Tunchi limb and leaf on the body before the body burns. So how about material person? If I can put Tunchi limb and leaf on the body of my relative body or the people as I know, can they get the benefit or something like that, Guru Maharaj? Well, do they want the benefit? They have to want the benefit. You see, if you put it totally there, maybe they get the benefit, but maybe they don't want to be devotee. Just like sometimes, people get the chance to be devotees, but they don't want to be devotee. So you may put Tosi there for your relative, and next life they may get the chance to be a devotee. But they think, I don't want to be devotee. Why? I don't want Krishna. I heard some story. I don't know where it is. I don't remember about Tunchi can relieve the sinful. How about that, Guru Maharaj? Yes, can relieve the sinful. It can do. Okay, I understand. But do they want to give up the sin? Some people, they don't want to give up the sin. They like sin. They like to do bad things. They don't want to stop. Yes, because they are enjoy. Yes. Because they're stupid. They're not. Because they're stupid. Because they like to enjoy sinful activity. They're stupid. That's all. Not that they're enjoying. Yeah, they think they're enjoying, but actually they're suffering. Yes, I understand. And they'll suffer more because they do so many sin. So they will suffer more. Okay, Guru Maharaj. Then conclusion about this is if I put the Tunchi limb and leaf to their body is they will release sinful by Tunchi leaf
right? But they will got benefit the next life. Maybe they will be devotee, just like that, Guru Maharaj. Yeah, they can get benefit like that, but they may not want to be devotee. That's the problem. Okay. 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 Thank you, Guru Maharaj, for your explanation. Thank you, Guru. Okay. Guru Maharaj. Hare Krishna. Okay, any other questions tonight? ใครมีคำถามอีกไหมคะ No more questions? Yogita, any question? อ่าโยกิตามาจี no Hare Krishna Gurudev. Yes. Please examine the lessons, Gurudev. Really surprising. You could really predict my heart. Good, no? Gurudev, actually, I do have a question. But I feel stupid asking that question, really. Just hearing about, Kalyavana, and I was thinking, Gurudev, he could recognize the Lord with the Kastuba mark on his chest, that this is the Supreme Personality of Godhead, but yet he was going to fight with him. Same thing with all of us on earth, Gurudev. I mean, we hear about the Lord's pastime so very many times our entire life, so often, every other day of the week. And despite of that, oh, Govinda, I don't know how many mistakes continue to happen. And I don't know, Gurudev, it seems so, we are making ourselves slow, it seems, but at times really don't know what to do about it. Just was thinking about that. Okay, that people are ignorant, they don't know Lord Krishna. Huh? No, I mean, even like, for example, all of us, me particularly, despite of knowing Lord Krishna as the Supreme Personality of Godhead, but there's still a bit of this fear in the heart, Gurudev. So many experiences in life, they've been so fearful that something happens and that fear takes over. Instead of telling myself that, oh, Lord Krishna is there, you needn't worry, he's there to protect you, but no, fear takes hold in the heart. So I really, every time I tell myself, no, it's okay, chant Hare Krishna, you will purify in time. But so many years, Gurudev, and still that, the fear bit takes hold in the heart. That means the belief is not yet firm enough. The faith is not completely firm. That's a very strong point, because I was just talking to my mother downstairs, Gurudev, on this, and I was telling her it's amazing, but I still don't have faith on the Lord. So, I mean, I don't know, Gurudev, I feel so bad. So many years, so many experiences, and he's protected me heavily, but still, why is it that I'm still giving place to fear in the heart? That means I'm still not having enough faith in Lord Krishna. Govinda, feels so bad. What can I do about that, Gurudev? Really, I mean, don't really understand. Well, we get faith with transcendental knowledge. As you hear more transcendental knowledge, as we hear more about the pastimes of Lord Krishna, so we should develop more and more faith. And you associate with people who have faith, that will also give you faith. If you get the proper association with devotees, and you hear transcendental knowledge, so your faith should be increasing every moment, more and more. You just have to go on. Of course, we will always think, oh, I don't have faith, I'm hopeless.
maybe your humility. I mean, I see you have a lot of faith. You have a lot of faith. You like to go to temple. You're always thinking of Krishna and serving your deity. You do have a lot of faith. You can't say you don't have faith. But you're being very humble. So that's good. We should be humble. Of course, devotees, we should be humble. And we should always think, the more you advance, the more you think I'm very fallen. I'm very hopeless. I'm not a good devotee. That's a sign that you're a good devotee, because you're thinking, I'm not a devotee. And so somebody who's really a good devotee, they think, I'm very fallen, I'm hopeless. They're actually good devotees. But the person thinks, I'm a good devotee, they're useless. They're not very good at all. The one who's thinking, I'm a good devotee, they're the useless people. They don't do anything. So it's like that. You see, we see things the other way. So it's good you're thinking like that. It's very good. So I will keep on hearing, and so in some time I hope hearing? there is movement. Yeah? I really hope. Because really felt, if without faith is Govinda is not, I mean, you know. And the more we hear, true. the more we realize we don't know anything. Yeah, exactly, Gurdev. I feel like I really don't know enough, because why am I giving a place to fear over Lord Krishna? That means I haven't heard enough, or I haven't heard, how do you say, not purely, I mean, with attention, because otherwise how could this slip my mind? Yeah. I'm just coming up with so many reasons that why am I giving fear the place and I'm not giving enough faith to the Lord? I'm just, thinking about that. But no, Gurudev, you're right. I will continue to listen and hear. Every day I do that, and I will continue, Gurudev. And I really pray and hope, with your mercy, somehow, nothing comes in between of my faith. Okay. Really. Good. Please. Okay, Vaishnavi. Vaishnavi has a question. What is your question, Vaishnavi? Hare Krishna, Vaishnavi. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I was thinking, Mucukunda, he was doing devotional service in his previous birth, right? Not in this birth, and he didn't die in this birth. I was wondering about it, Guru Maharaj. And I was also thinking, Kala Yavana means, are they from Europe, Guru Maharaj? Yavanas like that? Are they from Europe? Well, this was 5,000 years ago. But, okay. I don't know when the Yavanas all went there to Europe, but maybe. They say that the Yavanas came from India, they went to Europe, and then maybe some of them came back again. It's not that the Yavanas were always there, but they came from India and they went there. When Parasurama was killing the Kshatriyas, many of them ran away. And the Kshatriyas, they went there to Europe and Turkey and these places. And Kala Yavana, what were you saying? What was the first question? Mucukunda,
Mucukunda, whether he did devotional service in this lifetime or in his previous lifetime, and he didn't die for a long time, right? Yeah, like that. Because we studied that Krishna is telling, like, because you did devotional service in your previous lifetime, something like that, right, Guru Maharaj? Yeah. Well, he was born in the family of the line coming from Ikshvaku, right, as a Kshatriya, as Mucukunda. Did it tell about his previous life? I don't know that it told about his previous life, but it said in this life he did fight, and he'd been resting for a long time. He'd been resting for many years, because it was not Kali Yuga, it was another Yuga, Treta Yuga, or Dwapara Yuga. So he'd been resting for a long time, and Krishna gave him the blessing that in the next life, but he said in this life he had to go and do penance to make up for all the killing he did, because he did a lot of killing as a Kshatriya, fighting for the demigods and against the demons. So he killed a lot of demons, so he had to do some atonement to purify himself. And he was going to do that, and then Krishna told him in his next life he would take birth as a Brahmana, as a Vaishnava Brahmana. And in that way, and then in that next life, that would be his last birth, and then he would go back to Godhead. But he had to first of all, atone for all the killing he'd done when he was. So fighting against all the demons, he killed many demons. He has to do atonement. So he went to do that. And next life, after that, next birth, he was going to take birth in a family of devotees as a Brahmana, and that would be good for him. But I don't know about his previous life. Okay, Sri Devi Gaurangi has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is, how do we make chanting and devotional life work for us in the face of difficulty or adversity? Like, for example, my son is now admitted in hospital. I was sharing with Guru Maharaj in the Isopanisad class about my son, and now he's admitted in hospital. And I myself am facing some health challenges. So how do I keep up my spirits? And, it worked for me before, but this time around, I'm finding myself being a bit weak, and my chanting is not so good because of sometimes a lot of traveling up and down the hospital and the home. So how do I make devotional life work for me, give a spiritual benefit to me? How do I stay on top of things with my devotion? How do I make all this add up to the meaning it's supposed to be? Like, I'm a devotee, I'm supposed to be above, not like other people. So how do I do that, Guru Maharaj? Thank you so much, Guru Maharaj. Yes, certainly difficulties come, and these things, they're very stressing, demanding. Family members, difficulties, health problems. So a devotee will view the difficulties, particularly health issues and old age. A devotee will see these things that they are like an impetus for our devotional service. That they inspire us to do more devotional service, because we understand our situation in this world is not eternal. And so we become very conscious about our temporary nature here in this world. And at any time we may have to leave this world, we may have to leave the body. And so we're very conscious about it. And when we get some sickness or old age, and we feel old age and difficulties coming, and
so many problems. It's an opportunity. This is a time Krishna, we have to take more shelter of Krishna. We have to increase our chanting and hearing. And you have to let go of so many other things maybe which you're doing, and you just have to do what you have to do. You have to see things what's important. You know, maybe you can't keep up all the things which you were usually doing, and you have to just do the important things. You know, maybe all your pujas and prayers and chanting, maybe you can't do all these things, but you have to do the important things. You have to, of course, take care for your son, and you have to try to keep yourself Krishna conscious. You know? You have to know also your limitation. What can you do, you know? What can you do? So it's not so easy. You know, you're not a young person anymore. You have to understand your limitations, what you can do and what you can't do. Don't try to overdo it. Yeah, sometimes you just have to let go, and you just can't do everything which people want you to do. So we have to just say, "Oh, I'm sorry, I just can't manage it." It's difficult. Which of your son is in the hospital? Oldest son? Sri Devi? Hare Krishna? My son, Hari Ram, the older son, the older of the two sons, yes, he's in hospital under observation because of his tremendous weight loss. Unable to eat, because he was unable to eat, and the tremendous weight loss. So he's going through therapy, cognitive behavior therapy he will undergo. At the moment he's on medication to help open up some brain pathways to try to see if he's able to eat. He's still on the milk, he's drinking milk and water and some juice. No solid food. No solid food. He is not able to eat. There's a psychological blockage like that in the brain, not enabling him to swallow something like that, like a disorder, you know, like a health, something to do with mental health. Depression, like a depression, like that. The causes are not clear because he had a happy childhood. I'm his mother, and it could be linked to he's being very active in childhood, like what you call the hyperactivity type, not able to complete a task. So that's what today we had a long session with the doctor. So she was interviewing us and then trying to trace back to his childhood what could be the cause of his becoming like this today. So from our conversation, she gathered that he's has got the attention deficit, some kind of attention deficit. So like that. Anyway, he's asked for the Bhagavad Gita, and I've given him the Bhagavad Gita. I've given him a nice card I made for him with Srila Prabhupada on the card, and mantra, Hare Krishna mantra with the Radha Shamasundar and the Lord Narasimha on one card. He returned books he had read, but he's keeping the card and the Bhagavad Gita. I asked him, did you read? And he said, we cannot see him. We can only talk to him on the phone with a pay phone. But today they allowed us to have a glimpse of him. They brought him, and then he could sit there with us, and then they took him back. And then he said that he cannot understand. I told him, I don't know whether I said correctly, but I told him, read in the middle, read anywhere you like, read the philosophy anywhere. Don't read sequentially. You might find it very difficult. Is that good, Guru Maharaj? I told him, just read, just pick a random page.
Okay. So, yes, very trying situations, these things, very difficult for you. So you have to just take shelter of Krishna, Sri Devi. Yes, Guru Maharaj. You just have to, you have Krishna for your shelter, you know. There will always be obstacles, there's always problems every day in life. You know, we have so many problems. So we have to meet what we don't want. The things which we don't want, those are the things which come. And what we want, we don't get. So this is the nature of material world. We just have to take shelter of Lord Krishna and accept that Krishna, even you handle me roughly or make me broken-hearted, but still you're my worshipful Lord, unconditionally. Lord Chaitanya's prayer is very relevant, you know, the final prayer. Yes, Guru Maharaj. Shashtakam. Thank you so much, Guru Maharaj. I'm very, very grateful for Guru Maharaj's advice and guidance. I pray to be more surrendered to Lord Krishna. I pray to be more surrendered to Guru Maharaj. I pray at the dust of your lotus feet, Guru Maharaj. Thank you so much for your mercy. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Sri Devi. Jolene Mataji has a question. Jolene? Hare Krishna, Guru Maharaj. Hare Krishna. Please accept my humble obeisances. Today, we received a clip a day on Srila Prabhupada's quote. Today's quote makes me think a little bit too much, but it's not important, but it makes me thinking. There are 4 classes of men: lazy intelligent, busy intelligent, lazy fool, and busy fool. So first class man is lazy intelligent. So I got a little bit confused on the various category of classes of men: lazy intelligent, busy intelligent, lazy fool, and busy fool. So I went and checked what is this quote all about. So Prabhupada continues this conversation saying that just like you see the high court judges, they are very lazy and most intelligent. So they are lazy intelligent. They are doing everything very soberly. Then you have the busy intelligent. And the third class, lazy, fool, lazy, at the same time fool. That's what Prabhupada said. And the fourth class, busy fool. Busy fool is very dangerous. So all these people, they are busy, even in this country, everywhere, all over the world, not this country or that country, they have discovered this horseless carriage, very busy, horns, honk, honk, this way, that way. So those are busy fool. So I'm confused. I'm just thinking, what is the difference between busy intelligent and busy fool? Well, busy fool. Very dangerous person. Busy fool, right? Yeah, that's the one. Because, well, they're fools. They're foolish people, so they can do any stupid thing. And they're very busy. It means they're doing a lot of things. So anything can happen, and anything can go wrong. Just like we have bombs, and we have so many dangerous devices. And so they're busy fools. They could do something stupid, and it could bring danger to the whole world. And
how do they differ from people who are busy, intelligent? So busy, intelligent people, well, they're intelligent, so they think about life, they think about the purpose of life, what we should do, and how to do it. And people, they may work, they're working hard to achieve it. Right? They're trying, they're working, they're doing things, they're going around, working. But, you know, the lazy, intelligent person, he gets other people to do it. He doesn't do it himself, he doesn't do everything. He knows he can't do everything, but he gets other people to do things. Okay. That's his intelligence. मैं तुम्हें WhatsApp पे भेज देती हूँ. Archana? Yes, Gurudev. You have to mute some people, you know, you have to mute some people because they're talking. I just did it. So, lazy, intelligent, he will get other people to do everything. He will save his energy. And he will utilize other people. And active, intelligent, busy, intelligent, you know, he's a hard-working person. But he's working very hard, he'll get tired, working all the time. He's intelligent, but still he's busy. It's better if you can get other people, if you engage other people. That's more intelligent. You can't do everything yourself. Okay, now I understand Guru Maharaj. Example of lazy, intelligent, you know, maybe politicians. And an example of people who are busy, intelligent are like scientists. Correct, Guru Maharaj? Well, it will vary. You know, some politicians, they're also very busy. Not all politicians sit around, you know. Okay. Some politicians, they're very busy. They run around getting support, going all over the country, getting votes and talking and giving their speeches. But lazy, intelligent person, he will sit in the office, he's got a team, and he's got all the team working. They do all the work and they come and report to him. Okay, thank you, Guru Maharaj. All right, so we'll stop here today. Thank you very much, Archana, for translation. Thank you. Thank all the devotees for their questions and for participation. And we'll see you on Friday night. Thank you very much. Hare Krishna.